Soy Vicky Timón. Si estás viendo este vídeo probablemente sea porque bruxas o conoces a alguien, tienes a alguien cercano que bruxa y sabes lo incómodo y doloroso que puede ser para esta zona de la cara. A continuación te voy a dar unos puntos de digitopuntura y automasaje para que ese dolor se reduzca y que aumente la funcionalidad del maxilar, que lo puedas abrir y mover mejor, incluso que puedas llegar a comer una zanahoria, que no es fácil para quien tiene lesión en las articulaciones del maxilar. Comenzamos. El bruxismo es una patología que no se va a solucionar con lo que yo te voy a contar. Necesita la intervención de especialistas de otro tipo y probablemente el más importante sea el que nos pueda ayudar a relajar el estrés que produce el día a día. Yo lo que voy a hacer es aconsejarte un automasaje y unos puntos de digitopuntura que nos ayudarán a relajar ese dolor y aumentar la funcionalidad de la zona. El primero sería un masaje en maseteros. Los maseteros, estos músculos prominentes, los que bruxamos, tenemos muy prominentes los maseteros. Cuando apretamos la boca se hace una bola aquí, dura. Bueno, pues ahí, dejando el maxilar relajado, nos vamos a masajear en círculo. Hay que apretar y producir este movimiento en círculo, siempre siendo incisivo. Y lo hacemos de ambos lados y así recuperamos, aprovechamos el tiempo. Pero siempre hay que mantener el maxilar relajado. Cuando hemos terminado nuestro masajito, que podría ser un masaje de un minutillo, tenemos que hacer una maniobra pues un poquito más penetrante, porque hemos de meter el dedo dentro de la boca y buscar la parte interna del músculo a través de nuestro moflete. De esta manera. Ya lo tengo, lo hago prominente, ¿ves? Bueno, lo noto que choca, pues ahí tengo que mover el dedo dentro de la boca, en la línea inferior del arco cigomático, del hueso que encontramos aquí, y lo recorro todo, como empujando hacia afuera, como queriendo hacer un hueco, queriendo profundizar. Cuando nos acercamos a la zona de la garganta mientras estamos masajeando por dentro, puede que nos genere una arcada. Bueno, pues no seamos tan profundos a la hora de hacer el masaje y poquito a poco, según se va haciendo, esa sensación de arcada, de náusea, va apareciendo menos veces. Aunque sea incómodo, es una maniobra importantísima porque relaja muchísimo toda la estructura de la zona lesionada. Un punto muy importante en el trago, o sea, la parte anterior de la oreja, es intestino delgado 19. Lo vamos a tratar con digitopuntura. Por encima un pelín de intestino delgado 19 tenemos Sanjiao 21 y por debajo un pelín tenemos vesícula biliar 2. Nos interesa ese punto medio. Más o menos en el medio de la oreja, en el trago, o sea, no dentro del oído, sino todavía en la cara, abrimos la boca y se hace un agujero. Ahora la cerramos, ya no hay agujero, pero al haberse marcado el agujero ya sabemos dónde tenemos que poner el dedo para masajear ambos lados. Sí que hay una pequeña oquedad, sigue quedando una pequeña oquedad, estamos justo en la articulación. Y ahí hacemos nuestro masaje incisivo, profundo, de modo circular, pero no deslizando el dedo por la piel. Nos quedamos en un punto más o menos de 1 centímetro cuadrado. El siguiente punto es Sanjiao 17, que está situado en un hueco que tenemos justo tras la oreja. Si quitamos el lóbulo de la oreja y lo subimos, ahí está Sanjiao 17, el huesito que tenemos como por detrás es la apófisis mastoides, pues tenemos que librar la apófisis mastoides y meternos en ese hueco entre el maxilar y la apófisis, chocando casi contra la oreja. Pues ahí también nos masajeamos. Podemos hacer de nuevo los dos a la vez. Este punto duele,
hay que apretar y además duele. Hay que tener un poquito de fuerza de voluntad para mantener ahí la técnica durante un minuto. Lo siguiente que vamos a hacer es masajearnos las sienes, o sea, los músculos temporales. Cogemos 3 dedos y nos vamos a la zona de la sien, como todo el mundo conoce, no buscamos más y ahí nos damos el mismo masaje que nos estamos dando en los otros puntos en los que no solo es un dedo, sino una superficie mayor, igual que aquí, en el masetero. Pues ahí estamos en el músculo temporal, nos damos nuestro masajito en las sienes y ahí movemos toda la piel y la carne para relajar. Y una vez hemos hecho nuestro masaje relajante, vamos a localizar un punto que se llama Taishan, que es un punto extraordinario, no tiene número, solo tiene nombre. Y es la prolongación de la ceja y la prolongación del ojo donde se juntan, también es en la sien, pero es más específico. Y ahí notamos también una oquedad, pues ahí haríamos ya la técnica de un solo dedo, haciendo nuestro movimiento incisivo y penetrante. Y también es un punto molesto. Taishan es un punto muy relacionado con el meridiano de vesícula biliar, de hígado, con el yang que sube y que nos afecta a la cabeza. Y generalmente los puntos de hígado y de vesícula biliar suelen doler porque guardan mucha energía. Quedan a veces bloqueados. La siguiente maniobra será un desplazamiento del maxilar inferior. Para ello tenemos que dejar colgar el maxilar. Lo dejo colgar, lo dejo caer y relajo la musculatura que lo sostiene. Una vez he hecho eso, voy a mover el maxilar hacia la izquierda. Para ello pongo la mano en la sien izquierda y con la otra mano empujo el maxilar. Y me lo he llevado. Con ello consigo estirar ligamentos de esta zona. Tenéis que dejar caer lo suficiente el maxilar para que no haya un choque en la articulación. Pues lo dejo caer de nuevo, pongo la mano y lo llevo al otro lado. Y noto perfectamente cómo la estructura se está estirando. Algo está pasando ahí. Tenéis que mantener como 10 segunditos un lado, lo relajáis de nuevo, 10 segunditos el otro lado y así vais jugando con los dos lados. Y finalmente lo que haríamos sería un ejercicio que consiste sencillamente en abrir y cerrar la boca. Que en situación normal, es decir, la del bruxista, la del que bruxa, molesta, pero que cuando ya hemos hecho toda esta rutina de maniobras ya no molesta tanto y nos damos cuenta de cuánto podemos abrir la boca y antes no podíamos. Una persona que bruxa y ha dañado ya su ATM, su articulación temporomandibular, ya incluso ha podido romper su menisco, no puede abrir la boca tanto como para que quepan 3 dedos, que sería la medida fisiológica. Pero después de hacer estos ejercicios, probablemente esos 3 dedos sí quepan. Entonces, ¿qué quiere decir? Que si lo practicamos todos los días y padecemos de esto, pues probablemente nos ayude. Entonces, no solo será para bruxismo, sino para mejorar la funcionalidad de la articulación temporomandibular, ATM. Bueno, pues espero que os haya servido, que lo practiquéis. Si tenéis alguna duda, me la consultáis a través del propio vídeo en YouTube o contactáis conmigo por WhatsApp. Pues nos vemos en el siguiente. ¡Chao!